Covid servisleri hakikaten zor. Yani bir sağlık çalışanı olarak Covid servisinde genç arkadaşlarımız bulunuyor. Hakikaten ben onları alkışlıyorum, takdir ediyorum. Özellikle hemşire arkadaşlarımız birebir görev alıyorlar. Düşünün ki hepimiz markete gittiğimiz zaman elimiz böyle dolaşıyoruz. Ki etrafta Covid'li hasta var veya yok bunu bilmiyoruz. Maskemizi çıkartmadan dolaşmak istiyoruz. Evet, o Covid servisindekiler ateşin içerisine kendileri cansiperane giriyorlar. Çünkü hakikaten Covid servislerinde, yoğun bakımlarda şöyle yüzüstü yatmanın, yüzüstü yatırıyoruz bu hastaları yoğun bakımlarda. Ne demek olduğunu ancak yaşayan bilebilir. Evinizde bir yatağınıza yatın bakalım. 40 defa şekli değiştiriyorsunuz. Nasıl rahat uyurum diye. Adam zorunlu olarak böyle yatıyor. Ateşi yükseliyor, göğsü ağrıyor, sırtı ağrıyor. Nefesi daralıyor. Yani o nefes daralan insanı gördüğünüz zaman hakikaten bu işin ne kadar zor olduğunu anlarsınız. Bizim buradan vereceğimiz mesaj, işte siz bunu görmeyin, bu darlığı hissetmeyin olmalıdır. Bu darlığı hissettiğiniz zaman zaten iş işten geçiyor. Yani başınıza geldiği zaman artık iş işten geçiyor. Onun için herkesin maskeye, mesafe ve temizlik prensibine dikkat etmesi gerekir. Yani şöyle, vatandaş ağzını kapatsın, burnunu da eliyle sıksın, baksın bakalım ne kadar nefes almadan duracak. Yani bunu düşünsün. Aynı şeyi yaşıyorsunuz. Bir de mesela konuşuyor mesela, soruyorsunuz Ahmet Bey, Mehmet Bey nasılsın, iyi misin? Adam konuşamıyor çünkü konuştukça öksürmesi gerekiyor. Şimdi bu öksürmek, aynı nefes darlığı, öksürmek, basit bir öksürüğünüzü hatırlayın. Yani basit bir üst solunum yolu enfeksiyonu, uyuyamazsınız gece o öksürmekten. Bir de düşünün ki nefes darlığı ile birlikte bu bir. İkincisi, bu hastalığın getirdiği bir korku var. Ben gördüm. Buradaki çok sevdiğimiz bir arkadaşımız, bir doktor arkadaşımız hastalandı. Yoğun bakımda kaldı. Artık genel durumu çok da kötü değil ama öyle bir korku haline giriyor ki eşine işte neler yapılacağını dikte ettiriyor. Yani öyle bir duruma geliyor. Ya hissedilen şey bu. Yani sadece nefes darlığı değil, yaşanan korku da ayrı bir hasar yaratıyor vücutta. Yanına girecek kişiler için de, hekimler için de, sağlık çalışanları için de bir korku var yani. Herkes korkuyor. Burada çalışıyorsunuz, eve gidip çoluğunuza, çocuğunuza hizmet ediyorsunuz.